We're very grateful for his time. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Do you hear me, brothers and sisters? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alameen. Sallallahu alayka ya Sayyidi wa Mawlai ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Sayyidi wa ala ahli baytika al-ma'asumin al-muntajabin. صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله عليك وعلى أصحابك المنتجبين يا ليتنا يا سيدي كنا معكم فنفوز فوزا عظيما إنا لله وإنا إليه راجعون. To hasten the return of our beloved Imam, recite aloud salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Respected Maulana Sheikh Ja'far, respected brothers, respected sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We offer our condolences to our 12th Imam, Imam Sahib al-Asri wa Zaman, Ajjallah Ta'ala Farajahu al-Sharif, and to our grand jurists, specifically the Grand Ayatollah Syed Ali al-Husseini al-Sistani, and to all the seminaries and all the believers around the globe, specifically the respected believers from the city of Leeds. On the passing away of one of our grand jurists, the late Grand Ayatollah Syed Mohammed al-Hakeem, who we are gathering tonight at this blessed eve, the eve of Friday, Thursday night, to shed the light of some aspects of his life, the life of a jurist who dedicated every and each moment of his life to serving the believers and serving the faith. I'm thankful to the administration of Baab-Ul-Ilm and to the respected Sheikh for inviting me here to share these small points that I learned and I heard and I lived with the grand jurist myself and through my uncles, my cousins, and other scholars in the seminary. The late Sayyid, when he was born around 85 years ago, in the late 30s of the previous century, as he was growing up, his respected father, a scholar of the seminary, the late Sayyid Muhammad Ali al-Hakeem, who was known to be one of the mentors and one of those scholars
who dedicated his life in raising other scholars and watching other scholars and mentoring other scholars. His father noticed the great potential that the late Sayyid had and how his level of intelligence was distinguished amongst his colleagues at early ages of childhood. Also, his grandfather, the late grand jurist, the marja of his time, the Grand Ayatollah Syed Mohammed al-Hakeem, being his grandfather from his mother's side, noticed the similar attributes that his father also noticed. So they decided to give him a special attention at a young age, at the age less than even 10 years old, so he can focus and dedicate more time in learning the Islamic studies and the Islamic thoughts of the school of thought of Ahlul Bayt. The late Sayyid, as he grew up and as he learned more and more, and as he monitored and faced and lived the struggles that the holy city of Najaf faced during that time, the different struggles with the different governments, different political instabilities that Iraq faced throughout the past century. As he was focusing on his studies and learning more and more, he was also blessed with a great teacher known as Grand Ayatollah Shaykh Hassan al-Hilli. Many of our community members, the believers outside the seminaries, might not know Shaykh Hassan al-Hilli. Shaykh Hassan al-Hilli did not practice the position of marja'iyya and did not offer himself as a marja' during his time. However, in the Islamic seminary, among the scholar, he is known to be Ustad al-Maraja', the teacher, the professor of the Maraja'. Many of the Maraja' of the time, they graduated under him, attending his Bahth al-Kharij and his classes and courses. The late Sayyid al-Hakeem also was amongst one of his students, who Shaykh al-Hilli gave him also special attention and dedicated private and extra time to the late Sayyid because of what he noticed in him from special abilities and potential and capacity in him. The late Sayyid, over 50 years ago, he started offering advanced classes in the Islamic seminary, teaching the scholars, teaching the students of the Hawza with the advanced classes until the year 1983, when he was captured among his family members, the Al-Hakeem family. More than 40 members of the family, they were captured by the previous regime, the regime of Saddam Hussein, and imprisoned in the prisons of Saddam Hussein. However, this did not stop the late Sayyid from continuing his service to the faith and to the faithful. He started teaching the Islamic studies and the courses of the Islamic seminary inside the prison. And he was able to transform this small rooms of the prison, rooms that they said that they were 3 by 3, 5 by 5, and more than 20, 30, in some rooms, more than 50 people were at the same place all the time, living, sleeping, taking turns to sleep. Every few of them used to sleep for a few hours and the rest used to stand. But the Sayyid, with his patience, with his belief in Ahlul Bayt and the struggles and the masaf of Ahlul Bayt, he was able to be strong enough to not only himself hold himself strong in the prison, but also to transfer this strength and this positive energy to all the prisoners with him. I've heard from many, many prisoners who were in prison with the Sayyid for the 8 years that he was in the prison, whether they were scholars or non-scholars. They said it was because of the Sayyid that we were able to go through this struggle and we were able to be patient. They said the Sayyid himself never lectured us. He never took the time to lecture, rather through his practice,
through his smile, through his worship, through his teachings as a teacher of Islamic seminary, we were able to strengthen ourselves, to be more patient, to be closer to Allah subhanahu wa ta'ala, and to pass this test and this struggle. During these years, the Sayyid, beside him being imprisoned in this hard and through the hard times of the prison, he also faced the execution of his uncles, the sons of Grand Ayatollah Syed Hassan al-Hakeem, and his cousins, the grandsons of Ayatollah, the Grand Ayatollah Syed Hassan al-Hakeem. While he was in prison, he was able to see them and face that. However, he was strong enough to be patient and did not undergo the request of the previous regime to issue any verdict, any statement against what he used to believe and what he believed in. And he did not issue any statement or any verdict supporting the oppressors during all the time that he spent in prison. And he was patient until the year that he was released outside the prison. They say during these years in the prison, the late Sayyid decided to actually start writing his Bahth Kharij, the courses in the advanced jurisprudence. And as you know, or as you might have heard, in the prison, the pen and paper was something that's not possible to get. The previous regime did not allow any pen and paper to be amongst the prisoners. They say that the Sayyid asked those people who smoke in the prison, and the irony here for those who are against smoking, that this time smoking was something that's beneficial. The Sayyid asked those who smoke in the prison to give him the aluminum foil that is wrapped inside the packet of the cigarettes. And he used to take this small sheet and he used to take the bone of the food, that the leftover food, the bones in the food, and use the point to sharpen the head of the bone to write on these aluminum foils. And the Sayyid was able to compile a full book in the advanced jurisprudence in prison while he was teaching there, out of memory, of course. There was no textbook. They used to mention, and the scholars there, they mentioned that the Sayyid used to have great memory where he memorized the textbooks and he used to quote the textbooks based on his memory while he was teaching in prison. He compiled this book in the prison. However, one of the oppressing regime decided to go in prison and search all the prisoners to see if they have something that is suspicion. And the Sayyid, out of fear for the lives of all the prisoners who shared their cigarettes and the aluminum foil of their cigarettes, he decided to destroy his book. They say the Sayyid during that time, he said, "It is as if I lost one of my sons." However, with the tawfiq of Allah subhanahu wa ta'ala, after he was released from the prison, he was able to compile the book again and actually produce and write many, many other books in different fields, in the fields of jurisprudence, principle of jurisprudence, the legal theory, the aqaid, the theology, and in the history. Also, special books in jurisprudence. For example, at the mid-90s, when the internet started coming out and the people started using the internet, the Sayyid issued a small booklet about the different laws and ethics of privacy and the ethics of using the internet. Also, when the whole science of cloning actually was introduced to the world, the Sayyid also issued a book, of course, after consulting with different specialist people who are specialists in the field to understand the whole process of cloning. He issued a booklet also in Islamic laws in regard of this issue, and many, many other booklets that are now available in the books in the library of the Shia Muslims and the library of the School of Thought of Ahlul Bayt. One of the major two books that I would like to quote here, because they are translated in the English language and something that's available for us
to access on Amazon maybe. One book is Understanding Karbala. Of course, this is a summary of a larger book of his explaining the tragedy of Karbala, the reasons that led to the tragedy of Karbala, Allah's plan for Imam Hussein and his household in the tragedy of Karbala, the political reasons, the social reasons, and the historical aspect of this tragedy that he shed the light on. Another book is a book about marja'iyah and the system of marja'iyah, of course, written by the Sayyid as a conversation of different believers who raise and ask different questions about the marja'iyah. Of course, us being in the West, many of us, many of the youth, many of others, they always have different questions about the institution of the marja'iyah and the different practices that happen in this institution and why it is the way they are. The Sayyid here, he explains in this book, he explained in this book in detail about every and each practice that's happening in the institution of marja'iyah, why it's happening, what's the background, what's the wisdom behind it, and gives us an understanding of why this institution and these individual grand scholars and grand jurists do what they do and how they do and practice what they are doing during this time to protect the faithful and protect the faith. I would like to conclude with 4 points that they were shared with me, and some of them I witnessed myself with the late Grand Ayatollah Syed al-Hakeem. The Sayyid, in the first point, he was known for his humbleness. Despite his position, him being a grand jurist, a marja', having followers around the globe in different countries, he always used to make sure that this was never used by his followers, by the people who are administrators of his office, to create any sense of competition with any other marja' or mujtahid, and specifically with the grand marja', the Grand Ayatollah Sayyid Ali Sistani. A simple example of that, the late Sayyid, whenever the Eid used to happen for him in different date than Grand Ayatollah Sayyid Ali Sistani's opinion, of course, he used to announce that because what he used to believe in as his conclusion of jurisprudence, but he used to close his office and does not receive the believers for congratulations out of respect to the Grand Ayatollah. He always used to emphasize that never promote me and never call people to follow me. If people are convinced, they are convinced. If they are not, we are not here to compete. There are other people, other maraja', other scholars, other grand jurists that people might be convinced, and inshallah, may Allah accept their deeds. So he was known for this humbleness all the time for those who were around him and those who were in the Islamic seminary. The second point that is known about the late Sayyid, his great emphasis all the time of paying attention and giving attention to the public believers, to what they might be called the lay people. The Sayyid always used to say we should not differentiate between the elite group and the lay people. It is always throughout history, our faith was protected all the time by the lay people. Shi'ism, the followers of Ahlul Bayt, as much as they need the intellectuals, the scholars, the specialists, they also are in need of the public and the lay people. So he used to give them special attention and high respect, and he used to always blame or always be angry of those who used to differentiate and underestimate the value of the lay people and the public. He used to say that throughout history, it's the public, through the commemoration of the rituals of Ashura, commemoration of rituals of Imam Hussein, of protecting this tragedy, and through different forms and rituals, they protected the whole faith. And we are here is because of them, because of these lay people that some people might underestimate or might distinguish himself from them. One of the scholars actually informed me once the Sayyid was telling him with a smile,
He said, sometimes these lay people that we call and others might call lay people, they are more truthful with Allah subhanahu wa ta'ala. They go and stand before Allah subhanahu wa ta'ala knowing that probably they made a mistake, they probably committed a sin, but they are truthful with Allah. They are asking for forgiveness with a truthful sense, with a truthful heart. The third point, the Sayyid was known for his high discipline. He had a daily routine all the time. He did not waste any moment of his time, from the early morning to the late night. The Sayyid was known for his small or short amount of sleep and dedicating most of his time either for reading, writing, or teaching. He used to recite the Quran all the time while the family was preparing the meal and the what we call the sufra, to put the food on. So he used to recite the Quran during that time. He used to recite the Quran when he used to sit in his office until the administration opens the doors and welcome the people who used to come and pay respect and say salam or ask their questions on a daily basis. So even during this time, he did not used to waste any of his time. Before the daily what they call the nap in the afternoon, before he goes to sleep, he used to dedicate that time to read the ahadith and the narrations of Ahlul Bayt from the different books. One of the books that one of his relatives told me that he used to read on a daily basis until he finished it is the famous book of Bihar al-Anwar, a book that is more than 110 volumes, that he makes sure that he reads all the narrations within this book and other books. And he used to always dedicate his time to write and make sure that he writes a lot of time. He used to write and continue writing until the last days of his life. His last book and his last treasure that he added to the library of the School of Thought of Ahlul Bayt is a book about the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that was published and printed on the day that he passed away. And unfortunately, he was not able even to look at the book in the way that it was printed. On the same day, on Friday, the 25th of Muharram in the morning, the publisher actually shipped the books to the office of the Sayyid, and that afternoon, the late Sayyid passed away. And inshallah, when he meets his Lord and meets Ahlul Bayt in the heavens and the hereafter, he can meet them with this great treasure and the previous other treasures. The last point that I would like to mention that was known from the Sayyid, his emphasis, his great emphasis of connecting the people to the Imam of our time, to strengthen the relationship between us and the Imam of our time, through reciting his ziyarah, through remembering him on a daily basis, through talking to the Imam, through contemplating and thinking and asking the Imam for help, seeking his guidance, and praying for our beloved Imam, paying a sadaqah for him. And the Sayyid also, one of the way that he translated this point and translated his love for the Imam and the connection to the Imam, his special attention to Masjid al-Sahla, one of the masajid, the known masajid that is going to be the residence of our beloved Imam when he returns. It's known, there's a maqam for Sahib al-Asri wa Zaman over there, and he used to emphasize that people should visit this maqam and visit this masjid, and he used to give special attention to the Masjid Sahla, and he helped in construction and renovation of this masjid, and he made sure that the people know more and more, so they are continuously connected to the Imam of our time. Of course, throughout the visits that I used to visit the late Ayatollah and the believers used to visit the late Ayatollah, his door was open, and he always used to emphasize remembering our beloved Imam al-Hussein. He used to give special attention and special emphasis on remembrance of Imam Hussein, of commemorating the tragedy of Karbala. He himself used to practice and used to participate in the walk of Arba'in to revive this tradition, to revive this ritual, the ritual that was emphasized on by the different narrations, because he used to believe that we protect our identity as believers. We protect our identity and our faith and even ourselves as believers through these rituals, through these practices, through remembering our beloved Imam Hussein. So tonight is a Thursday night.
It's a night that we remember our beloved Imam. We recite the ziyarah for our beloved Imam. So let's together remember our beloved Imam, and we send the thawab of this remembrance to the late Sayyid. السلام عليك يا سيدي ومولاي يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. O Sayyid, O beloved grand jurist, when you passed away, your family members, your beloved students, they were all around you. When you passed away, your body was washed and was covered with the kafan, and you were taken to your grave by thousands of believers. However, your grandfather Hussein, on the 10th day of Muharram, in the land of Karbala, he was all alone, calling Allah min nasri yansuruna, Allah min mu'ini yu'inuna. Is there anyone to aid us? Is there anyone to support us? All alone in the land of Karbala. Oh believers, they say the body of our beloved Imam Hussein was laying down on the land of Karbala without ghusl, without kafan for 3 days. Oh believers, they say when our beloved Imam Hussein fall from his horse in the land of Karbala, Lady Zainab was watching from Tell al-Zainabiyya. She started running towards Imam Hussein. They say Umar ibn Sa'd, he told the army to give way to Lady Zainab. He wanted her to see Imam Hussein, to burn her heart. They say Lady Zainab, she was coming forward with the courage of Ali, with the modesty of Fatima, until she reached Imam Hussein. She started talking to him, Akhi ya Aba Abdullah, oh brother Hussein, take us back to the city of our grandfather. Take us back to the city of Medina. Oh believers, Imam Hussein told her, Oh Khayya Zainab, oh sister Zainab, the struggles that you're gonna face in the coming days are harder. Oh Zainab, take care of the orphans, take care of the woman, have faith in Allah, be strong before the enemies of Allah. They say at that moment, Lady Zainab, she put her arms under the body of Hussein. She raised her head saying, Allahumma taqabbal minna hadha al-qurban. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين. At the end, we recite Surah Al-Fatiha and we send a blessing to the late Grand Ayatollah Syed Mohammed Sayyid Al-Hakeem and the marhumin of all the believers who established this majlis and attended this majlis, and all the shuhada and the martyrs and all the late scholars after Allah salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala. Bismillah.
غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you very much. جزاكم الله خير. Thank you very much. Jazakumullah khair for organizing this. And the condolences is for all of the believers. It's not for our family only. It's a loss for the whole ummah. Jazakumullah khair. May Allah reward you, inshallah, and give you always the tawfiq to serve the path of Ahlul Bayt. Jazakumullah khair, inshallah. Inshallah. Jazakumullah khair. Thank you very much. I appreciate it. It's my second home. Jazakumullah khair.
الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسقناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صلوات محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله we will start دعاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على محمد وآله خير الورى سجيا واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء
وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس، يا نور يا قدوس، يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤالا خاضع متذلل خاشع، أن تسامحني وترحمني، وتجعلني بقسمك راضيا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته، وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك، وعلى مكانك، وخفي مكرك، وظهر أمرك، وغلب قهرك، وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا، ولا لقبائحي ساترا، ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي، ظلمت نفسي، ظلمت نفسي، وتجرأت بجهلي، وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي، كم من قبيح سترته، وكم من فادح من البلاء أقلته، وكم من عثار وقيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي، وأفرط بي سوء حالي، وقصرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد أملي، وخدعتني الدنيا بغرورها، ونفسي بجنايتها، ومطالي يا سيدي. فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء
عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي. هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات، أنت أكرم من أن تضيع من ربيته، أو تبعد من أدنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا كريم يا رب
يا كريم يا رب، يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور، يسير بقاؤه، قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي، فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين، يا إلهي وربي وسيدي ومولاي. لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه؟
أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات، ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره أو خطأ تستره، يا رب يا رب يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا رب يا رب يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي، يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا رب يا رب يا رب، قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين.
اللهم ومن أرادني بسوء فأرده، ومن كادني فكده، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، واعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا رب نصبت وجهي، وإليك يا رب مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله ناوي زيارة وارث. بس بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى،
السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مذلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن، بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سائل وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله، بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض. فلعن الله أمة أسرجت وأنجمت وتهيأت لقتالك. يا مولاي يا أبا عبد الله، قصدت حرمك وأتيت إلى مشهدك، أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لدي أن يصلي على محمد وآل محمد، وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة. وصل يا رب على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على